Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Samet Aktaş. Bugünkü videomuzda alfa kurt nedir? Bu söylenti, bu yalan nereden çıktı? Onunla ilgili bir konuşmamız olacak. Onu anlatacağım sizlere. Yalnız onu anlatmadan önce benim nasıl bir coğrafyada yaşadığıma gelin şöyle bir bakalım. Ondan sonra bu konuyu ele alalım. Bu bir... Sırtta değiller ha. Sırtta değiller. Buradalar. Bu şey böyle yatak gibi tarla var. Orada çok oluyor zaten. Yani burada mekanlar. Arkadaşlar bu izlediğiniz videolar ya benim köyüme aittir ya da benim çevremdeki yerlere aittir. Yani yaşadığımız coğrafyada olan kurtlar. Şimdi arkadaşlar bir video paylaşıyorum. Yazıyor adam, alfa kurt olsa bu köpeği şöyle boğar, şöyle öldürür. Ve işte bir kurt videosunun altına giriyorum. Bakıyorum ki oraya adam yazmış. Alfa kurt bunu teke tek de yener, bilmem ne olur. En son bir videonun altını işte alfa kurt olsa senin Kafka çoban köpeğinde boğar, senin kurt köpeğinde boğar, senin kangalında boğar, Anadolu çoban köpeğinde boğar vesaire. Adam başladı böyle yazmış bir şeyler. O arada bizim bir Ömer abimiz var. Ömer abi sağ olsun. Onunla konuşuyordum. Ya dedim ki Ömer abi dedim ya. Şimdi Ömer abi de arkadaşlar kurtboğan köpekleri olan bir arkadaşımız. Dedim ki Ömer abi böyleyken böyle bir konu var. Alfa kurt nedir? Bana söylediği şey Samet dedi. Eskiden böyle şeyler yoktu. Şimdiden yeni işte alfa kurt bilmem ne kurt ortaya çıkmış. Gerçekten de öyle arkadaşlar. Kurt camiasının içerisinde yaşayanlar alfa kurt nedir bilmezler. Böyle bir söylenti de bizim olduğumuz topraklarda olmaz. Özellikle Türkiye için söylüyorum. Bizim yaşadığımız yerlerde böyle şeyler olmaz arkadaşlar. TikTok'ta ayrı, YouTube'da ayrı, Instagram'da ayrı, bilmem nerede ayrı. Adamın bir tanesi çıkmış. Artık kendi köpeğini mi övecek, kendi köpeğini mi yüceltecek veya kendi köpeği kurda gitmemiş de o alfa kurt gibi söylem mi ortaya çıkartmış? Böyle bir konu ortaya atılmış. Devam ediyor. Şimdi bu alfa kurtun da illaki bir kökeni vardır diye oturdum bununla ilgili bir araştırma yaptım. Kurtlarla ilgili araştırmalar 1940'lı yıllarda başlıyor. Zaten bildiğiniz gibi kurtlar bir hiyerarşi içerisinde yaşar. Yani bunu biliriz. Şöyle biliriz. Büyük kurtlar yani anne baba olan kurtlar şeydirler. Biraz daha düzen sağlarlar. Veya önde biri gider, arkada biri gelir. Yani böyle bir nizam vardır kurtlarda. Bunu zaten izlediğimiz zaman da ortaya çıkıyor. Yalnız bunu işte Olof Schenkel diye bir adam İsviçre'de şeyler var. Hayvanat bahçesi var. Hayvanat bahçesinin içerisinde de işte küçük de bir alan. Yani 200 metrekare falan o alanlarda 10 tane de kurt var içerisinde. Bunları inceliyor 1947 yılında. İnceliyor diyor ki işte lider kurt var, alfa kurt var. Baskın olduğunu görüyor. İşte veya dişi baskın kurtla erkek baskın kurdun eşleştiğini görüyor. Falan böyle bir şey ortaya atıyorlar. Yani şimdi biz hayvanat bahçesi içerisindeki kurtları görmedik. Bununla ilgili ben bir şey söyleyemem. Lakin bunun doğada geçerli olmadığını çok iyi biliyorum. Şimdi arkadaşlar, Uluslararası Kurt Araştırma Merkezi'nin kurucularından ve dünyanın en önemli kurt araştırmacılarından biri olan David Mack diye bir adam çıkıyor ve bu adam da aynı şekilde Schenkel'ın yolundan gidiyor.
1970 yılında falan kitap yazıyor. O da aynı şekilde aynı şeyi savunuyor. Lakin bu adam sonradan bunun farkına varıyor. Diyor ki doğadaki kurtlarla hayvanat bahçesi içerisinde esir olan kurtlar bir değiller. Adam bunu söylüyor ve kitabının yayından kaldırılmasını da söylüyor. Artık diyor ki benim kitabım basılmasın. Lakin işte halen daha yayın evi şey yapıyor, basıyor falan. 1981'de tekrardan falan basıyor. Yalnız bu David Mack sağ olsun şey yapıyor. Bunun doğru olmadığını, alfa kurt olayının doğru olmadığını, işte veya onun altının beta, onun altının omega olmadığını adam söylüyor. Hatta bunun birkaç tane de makalesine şeylerine baktım arkadaşlar. Google'a da yazarsanız PDF olarak bakabilirsiniz. 99'da 2000'li yıllarda falan şey yapıyor. Böyle bir söylemleri var. Bunun yalan olduğunu söylüyor yani. Ha, kurtlarda ne vardır arkadaşlar? Kurtlarda da aynı köpeklerdeki gibi baskın kurt veya baskın köpek. Üreyen yani. Böyle şeyler vardır. Biz bunu köpeklerde de görürüz. Örnek veriyorum. Bir köyün köpekleri vardır. İşte 10 tane köpek vardır. Dişi çiftleşme döneminde ne yapar? Erkekler savaşmaya başlarlar. Orada bir tane erkek baskın olur ve işte dişiyle eşleşir. Bu kurtlarda da bu şekilde olur yani. Üreyen de kan aktarımı falan böyle şeyler olabilir. Bunlar normal şeyler. Ama bu kurdun alfa kurt olduğunu göstermez. Şimdi bu filmlerde falan da çizgi filmlerde de görürdük. Yani dedim ki bunun yalan olduğu ortaya atılmış halen daha niye devam ediyor diye de bir şey yaptım, düşündüm. Sonradan aklıma şey geldi. Öncelikle bizim mesela Türklerde şey vardır. Ergenekon destanı vardır. Şimdi arkadaşlar ben de edebiyat mezunuyum yani. Bir yerde edebiyat öğretmeni ama atanmaya çalışmamış bir edebiyat öğretmeni. Yani bu işte destanlar, mitler, mitolojiler falan bunları biliriz. Bunlardan yana sıkıntı yok. Yani tahminimce bu kurtların özellikle bizim Anadolu'da böyle bir efsane olmasının sebeplerinden bir tanesi de aslında bizim Türklüğe olan düşkünlüğümüz. Öyle mi denilir? Veya Ergenekon da diyebiliriz. Ergenekon destanı falan bunu da diyebiliriz. Lakin şimdi çizgi filmlerde de böyle bir yazdım, baktım ulan Alfa Kurt diye çizgi film var. Olabilir yani. Bakın oradan da artık yerleştirilmesine sebep olmuştur bu düşüncenin. Animasyonlar var, filmler var. Yani isim vermek reklam açısından demiyorum da bir Alacakaranlık izledim mi zaten bu Alfa Kurt nedir gibi şeyi doğruluğunu artık savunmaya başlarsın. Değil yalan olduğunu düşünmek. Şimdi arkadaşlar bu olay bu şekildedir. Alfa kurt diye bir şey yoktur. Büyük kurt vardır ama. Bakın bizim Anadolu'da da bugün öyle büyük kurtlara rastlarız ki 75 kiloluk kurtları biz de görürüz. Ki ama şimdi bu kurtla köpeği kıyaslarken bazı şeylere dikkat etmek gerekir. Şimdi teke tekte bir köpek, iyi bir köpek kurdu yenebilir. Bugün bunu artık bilmiyorum kim uydurmuş, bilmem ne olmuş. Kalemim mürekkep aktı. Kim uydurmuş, nasıl olmuş, nasıl ortaya çıkmış bilemem. Kim köpeğinin reklamını yaparken böyle bir şey kanı ortaya atmış bilemem. Lakin bugün Anadolu'da işte yörükler vardır. Yörüklere bir gidin bakın. Adamların nasıl köpekler olduğunu bir görün. İşte bizim yaylalarımız vardır. Gidin bir çıkın nasıl köpekler olduğunu görün. Köyler vardır. Gidip bakın. Nasıl köpekler olduğunu görün. Teke tek de kurdu boğabilecek köpeklerin olduğunu görün. Kurdu boğabilmek tamam fiziğin önemli olduğu kadar arkadaşlar kurdu boğacak köpeğin tamam avcılık nedir onu da bilmesi gerekiyor. İnşallah bu kurt boğan köpekler hakkında yani kurtçuluk hakkında kurtçulukla ben sürü köpeklerini ayrı bir yere koyuyorum. Benim görüşüme göre iyi bir kurtçul köpek, kurda düşkün köpek sürü köpekliği yapamaz. Bunları da inşallah Part 2'de inceleyeceğiz. Şimdilik konuşacaklarım bu kadar arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. Hayırlı Ramazanlar. Bu arada saçlarımı kısalttığım için bere takıyorum. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi de yorumlar kısmında belirtirseniz daha hızlı sonuca varırız arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayınız.